Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no tshav ntuj tab sis kuv ho tuaj luam ntawv na. Ces lub tsev no yog kuv lub tsev uas kuv luam ntawv, ces lub maiv puas tus na yog kuv yuav, kuv los luam ntawv rau peb sawv daws tau siv na. Hnub no ib leeg tuaj xwb mas ya los yus ya los yus ua tsis tau. Mus ho rau pem kuv tsev txawm yuav mus li kaum ntau kais thiab. Lub no yog wb tuaj ib lub tsev rau lub zos puag nram ncauj ke no es coj los tau luam ntawv tej xwb, yeej tsis rau dab tsi, lub tsev no tsev khoom xwb na, tsev khoom xwb. Qhov chaw no ua coj mus haj tab sis ua tau na has tsis xyeej tuaj nyob mus haj ces cia tsis mus haj li lawm. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv kuj xyaum xyaum luam thiab tab sis tsis tau txawj luam pes tsawg. Yog leej twg muaj kev chem tsum xav nug tej yam no nej nug kuv ho teb rau nej los tau. Tam no kuv hais rau sawv daws hais tias lub maiv no yog kuv lub na. Hnub no kuv los qhia qhov tseeb rau peb sawv daws li ntawd. Ces cov ntawv no kuv luam na, ib phau li no yog peb sab teb chaws Nyab Laj no ces ib phau li no yog 13,000. Ces ib nplooj ntawv li no, ib nplooj ntawv li no ces luam yog 600, 600 daim peb sab Nyab Laj. Ces ob daim li no ces 1,200, ua li ntawd. Ces phau no ces nws muaj tag nrho huv si yog nws muaj 22 daim. Ib xyoo ob daim npias ntsuab ntsuab no thiab no ces nws muaj 24 daim no ces ib phau li no yog 13,000. 13,000 no ces muab ntaus rau nyiaj dollar no ces qhov tej no tsis tau tau ib dus thiab na, ib nrab dus xwb os, yog ib nrab dus tsis paub hais lawm, tab sis ib qho uas pheej yig heev li thiab. Yog ib yam kws nyuaj ntsia tshaj plaws li. Lub maiv no yus luam nws tsis yog hais tias nws yuav zoo tas li no, nws haj tseem muaj qhov puas thiab, los sis tseem tshwm nyiaj mus yuav cov ntawv no thiab. Hom lub maiv no puas lawm yuav mag kho, thiab nim no kws cov mem hauv tag yuav mag mus laub ua li ntawd. Ces ib yam kws kuj nyuaj ntsia kawg nkaus li. Sawv daws paub hais tias tej kev ua noj rau teb chaws Nyab Laj no tsis yooj yim thiab, ua rau kuv xyaum xyaum ces kuv kuj txawj luam tej yam lawm thiab. Yog peb kwv tij Hmoob leej twg yuav tau leej twg ho tsis txawj luam no los nej ho hais kuv, kuv ho ua video qhia nej los tau li thiab. Rau qhov tias kom luam tau li luag tej vaj foom tej Nyab Laj mas luam tsis tau tab sis yus luam yus siv na, luam yus siv no ces yeej luam tau lawm, nws kuj meej thiab. Ua li ntawd ces peb sawv daws cia siab tias nej yuav tsis xav li cas rau hnub no kuv tawm los qhia qhov tseeb hais txog lub maiv photo los sis lub maiv luam ntawv, lub tshuaj luam ntawv li no. Nws li no xwb na. Ces ib phau li no yog 13,000, 13,000. Nws kuj luam sai thiab, nws kuj luam sai thiab. Ib hnub mas nws yuav luam tag li kws cov ntawv no na. Yog koj luam nruj nruj mas koj luam ib hnub koj luam tag cov no li uas yim pob, yim pob li no. Yim pob li no mas ua tau cov no yog 160 phau. Ua li cov no mas ua tau 160 phau. Ces yim pob li no, ces 160 phau no no ces yog xam tus nqi ib phau 13 ces tau li 2 lab, 2 lab. Tab sis tsis yooj yim muaj ntau li ntawd luam, ces kom peb nkag siab li ntawd. Ib phau li no ib peev li no yuav teb chaws Nyab Laj no ces nws yuav li 70,000, 70,000 Nyab Laj, 70,000 Nyab Laj. Cov ntawv ntsuab ntsuab li no no ces ib peev no yuav li 35 txhiab hov. Kom peb to taub li ntawd. Cov no na, cov es yij twm cam nplaum no na, cov no ces ib lub li no ces yog 30 txhiab, kuj ib dum ntau, 30 txhiab. Ces ib yam me ntsis yam me ntsis ces kuj kim lawm thiab na, kuj yog ib yam kws kuj kim zog lawm thiab. Tab sis tsis ua ces tsis tau ces lam ua xwb na, lam ua xwb. Lub tsev no kuj nyob ze ze kev tsheb, nyob kiag ntawm txoj kev na. Lub tsev no kuj nyob kiag txoj kev, nyob kiag txoj kev li no. Wb tsis tuaj tu ces fab fab. Wb tsis tuaj tu li na, fab fab na. Poj niam tsis tuaj ces kuv tuaj, ces kuv tuaj txog nti kuv tuaj luam kiag ntawv xwb na. Luam kiag ntawv ces kuv mus tsev xwb ntag lauj. Qhov av ntawm no muab rau lawv cog taum lawm. Tuaj ua tau lub tsev tawm rooj tod thiab, lub no yog wb ua thiab. Ua thaum tuaj luam ntawv ces tau siv no na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws nej paub li ntawd, kev ua noj ua haus rau teb chaws no mas yog ib yam uas nyuaj tshaj plaws. Yus xav tias ya tau, ua kiag ya los tsis tau, xav kiag ya tau, ua kiag ya los tsis tau, ces ua rau ib qho uas khov kho tag nrho li thiab. Ces kuv coj nej los mus saib kuv lub chaw ua hauj lwm thiab kuv lub chaw luam ntawv li no xwb na. Muaj sij hawm peb mam rov sib ntsib dua lwm zaum.